ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာလန်စလော့တည်ပြီးတော့ပဲကီဖာမကနေဘန်လာတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကလေကျွန်တော်တို့ဒီဗလန်တီနာဘန်လာတယ်ဘောနော်တော်တော်လေးကျန်နေပြဗလန်တီနာကျွန်တော်သူတို့ဒီကျွန်တော်တို့ငါးယောက်လိုင်းကစမုတ်ပါတယ်စမုတ်ကျွန်တော်မစီဝကီဘွားရင်ကျွန်တော်ဆာဖီလိုင်းရင်ဘက်ရှစ်အော့ဖ်လိုင်းဆာဖီလိုင်းဟိုက်ပါပဲဆိုတော့ဆန်းဆန်းကတော့မပါဘူးပြဆော်ရီဒီဆာဖီလိုင်းဟိုက်ပါလာမှာကျွ
ပါအောင်ဆိုတော့ CW ကလည်းခါလေးမိတ်ဆော်တော့ဘယ်လိုလေးသွားမလဲတော့မသိဘူးကီဘိုင်းနဲ့စမုတ်ကလည်းလမ်းမှာထောက်မယ်တဘော CW ကကျွန်တော်တို့ဂိုးလိန်သွားမှာဒါပုံမှန်အပြင်တော့တို့ဆော်ရင်လိုင်းရဲ့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခုကျွန်တော်တို့ပြောရရှိတာဒီ ONIC ကအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့စမ်းတင်နေတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်အမြဲတမ်းစမ်းတင်နေတယ်လို့ပြောရင်ပြောအဲ့လိုမျိုးပြောရင်ကောင်းမှာဘယ်လိုပြောရမလဲအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့ dropping တွေကတိတ်မယိုးအောင်အဲအဲ့လိုပြောရင်ပုံမှန်လေးအမြဲတမ်းတိတ်ပြီးတော့မယိုးရဘူးသူတို့ကကျွန်တော်တယောက်နဲ့တယောက်ကဟိုပလင်းစတိုင်ကြီးကျွန်တော်ဒီကတော့ dropping ပေါ့နော် dropping ဒီဘာဒီမှာသူတို့ကဘယ်လိုပြောရမလဲဒီလောက်တာကောင်းမိုက်နေပြန်တယ်မှာသူတို့အဲ့လိုမျိုးတယောက်နဲ့တယောက်ကဒီ hero တတ်မှတ်တယ်မရှိဘူးဂိုးနဲ့ကောင် hyper ဆော့ရင် shop လိုက်လို့ hyper ကောင်က hyper ကောင်လည်း mate device ဆော့ရင် shop လိုက်တယ် mate device တန့်နေပါရင် shop တာကျွန်တော်မြင်ဘူးတယ်ဗျအမကျွန်တော်ကလောရကျွန်တော် GEEK fan ဘက်မှာတော့ကျွန်တော် Selina နောက်မှာ Esmeralda Lance တို့တည်ပြီးတော့ ban နိုင်ပဲ ONIC Esport ဘက်မှာတော့ကျွန်တော်ဒီ Meti တာ Valentina တည်ပြီးတော့ ban တာလေးလည်းတွေ့နေရတယ်ကျွန်တော် ONIC နေနဲ့ကျွန်တော်နောက်ထပ်ကျွန်တော် Drapit လတ်လာလေးတခုတော့ထပ် ban ဖို့တော့ကျွန်တော်မြင်ရဖို့ရှိဟိုပါဘောနော်ကျွန်တော် CC လုံးနေပါတော့ ban တော့မ ban တော့ Hyper တော့မှာတော့ Pocket Region နေတယ် Lane နေပါလဲ ban နေထဲမှာပါတယ် Glow ban နေထဲမှာတော့ပါတယ် Offline နေမှာတော့ Esmeralda ban ပြီးသွားတယ်ဆိုတော့တည်ပြီးတော့ပြောစရာမရှိဘူးအဲ Selina ရဲ့ဘာလဲ ban လာတယ်ဘောနော်ဆိုတော့နောက်ထပ်တက် ban လာလာလေးတော့ Onis ဘက်က Gee fan ကိုဘာကြောက်လဲ Yif yes Yif Medina လဲ ban Yif လဲ ban Valentina လဲ ban အလဲလမ်းမှာတော့ထောက်မဲ့ကောင်တွေတော့ ban လိုက်တယ်ဆိုတော့ first pick ကတော့ Pakuro လဲဖြစ်နိုင်တယ်အဲနောက်တော့ first pick Yure Heroes မှာတော့ Phobias ကို first pick ထုတ်တယ်โอเคအစမော်ဒါဘမ်းလိုက်တယ်ဆိုတာလေဒီ Phobia First Pick ထုတ်ရှင်လို့လဲဒါသူတို့ strategy တွေရဲ့တခုလဲဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတော့အဲ့မှာ Onis ဘက်ကသူတို့ကဒီ First Pick နဲ့ Second Pick မှာတော့ Phobia နဲ့ရှင်ထင်းလို့မရမယ် UNS တွေပါလို့ရှိ UNS လေးတော့ကြိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ချောင်းရင်ပထမပွဲဆို Drop ကတိတ်ခံမှန်းလို့မကောင်းဘူးဗျဘာကြီးထုတ်မလဲဘာကြီးထုတ်မလဲတော့မသိသေးဘူးမိတ်ထဲမှာလီလီယာရှိတယ်လီလီယာကြိုက်တယ်ဒီပွဲချောင်းနဲ့လီလီယာတွဲလုံးဆိုတော့အလဲလောက်တော်တော်မိုက်မှာဖိုးဘီယာကိုလည်းလီလီယာအရင်ကြီးကြောက်စရာမလိုဘူးလီလီယာဒီတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့လမ်းတွေပါရရှောက်ပြီးတော့ဘုံလိုက်ထောင်တာဆိုတော့အဆင်ပြေတယ်ဆိုတော့လီလီယာလေးမဖြစ်မလားကျွန်တော်ပြောသလိုလေးပဲယူမလားဒါမှမဟုတ်လေယူရင်းနဲ့မန်နေနော်မန်နေမန်နေခုနကကျွန်တော်ယူရင်းလို့ပြောလိုက်နော်လာလာလာကျွန်တော်ယူရင်းလို့ပြောလေလားတပတ်က Esmeralda ဘန်းဝါပြီဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဖိုးဘီယာနဲ့ရှင်ထင်းလို့ကောင်းတယ်ယူရင်းနဲ့ရှိတယ်တမတ်နော်ဘယ်သူမှမပေးလက်ကောက်ကိုပေးပလိုက်ပြီအိုးမေကောင်လေးတို့ကဲအားလုံးကျွန်တော်တို့နော် drop it လေးကျွန်တော်တို့ရှိနေတဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်ထုံးတဲ့နိုင်ပြောနေကြလေးပဲ drop it မှာ notify လေးတွေရိုက်ပေးပါနော်ကျွန်တော်ဒါကျွန်တော်ပြောလေးနောက်ပိုင်းကျရင်တော့အဲ့လိုမျိုးလေးစဉ်းစားထားတယ်ဗျာ drop it လုပ်နေအောင်မှာ bro notify လေးတွေရိုက်ပေးနော်ဆိုတော့ဟိုပွဲတဲ့ရောက်လို့ကြာရင်တော့ bro notify တွေပဲရရင် fee ပြတ်တယ်ဗျာ bro ပွဲတဲ့ကြာတော့ကျွန်တော်ရဲ့ cashin နဲ့ bro ကလုံးဝတေချာလေးကျွန်တော်တို့ focus ပြီးတော့ကြည့်မှာဆိုတော့ဒီအချိန်မှာ notify လေးရိုက်ပေးပါဒီအချိန်မှာ real လေးတွေပေးပေးပါဒီအချိန်မှာ sharing လေးနဲ့ကူညီပေးပါ okay နော်အားလုံးပဲလာကြည့်ပေးတဲ့အချိန်တိုင်းကိုကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အကောင်းမွန်ဆုံးကြိုးစားပြီးတော့တင်ဆက်ပေးပါမယ် Claude Ruby နဲ့ Beatrix ကိုတော့တဲပြီးတော့ ban ရတယ် key fan မြင်ယူထားတယ်ကျွန်တော်တို့ key fan ကိုလည်းမြင်နေရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ထပ်ဒီ win တိုင်းတဲ့ကောင်တွေဘာတွေယူခြင်းတော့ယူဆောင်တွေပဲ region နေသေးတယ်ဒါပေမဲ့ယူရင်းနဲ့တွေဘာတွေယူပေးပြီးွားပြီဆိုတော့ဟိုယူဆောင်ယူရင်တော့မှ goal line သွားအောင်ပါဗျာအဆင်ပြေချင်မှပြင်လိမ့်မယ်ဆိုတော့အဲ့ကြောင့်တခြား hyper ပဲထုတ်မလားအဲ့ဘာလဲမှာဟာဘူဇာရီပဲတော့ဂျန်နေတယ်ဒါပေမဲ့ဖိုးဘီယာကြီးနေဗျအဲဦးလက်စ်တွေပဲလေကောင်းတယ်ဦးလက်ဆိုင်ပိုင်းတွေပဲလေမိုက်အိုးကရီနာတယ်အမ်โอเคကရီနာလည်းစင်တော့ပြပါတယ်ကရီနာကလည်းခုံစွားခုံစွားစပယ်တွေပါတယ်ဗျာဒီလောက်သူ့ရဲ့ level 1ဆိုရင်လေကျွန်တော်ဥမာပေါ့ဗျာဟိုဒီ physical တွေပါအင်မြူပြီး dance of blade ပေါ့နော်သူ့စပယ်နာမည်ပြောရင် dance of blade အဲ့ကောင်ခုံလိုက်လို့ pack ဆိုပြီးဟိုကောင်ကတ်သွားလို့ရှင်အဲ့ဒါလေဖိုးဘီယာရဲ့ dominant force ကပွင့်တာပဲအဲကျွန်တော်ဦးလက်စ်လေးယူမယ်ထင်ခဲ့တာဗျာကျွန်တော်ဒီကမ္ဘာတော့သူ့အနေနဲ့ကတော့ဒီ safi လည်းကရီနာကိုမြင်ရမယ်နေတယ်တော့ပြီး share တွေပါဝင်ပိုင်းလေ 4BS ကတော့ဒီပွဲမှာတော့တိတ်ကြောက်စရာတော့မလိုဘူးဗျတစ်ဖက်ကကျွန်တော်ခုံချွတ်ခုံချွတ်လုံးမယ်ကောင်းလေးကြီးပဲဆိုတော့ anime ကတော့ပွင့်နေတစ်ဖက်မှာတော့ကျွန်တော် between နဲ့ရှင်ထင်းနေနေမှာတော့ကျွန်တော်ဘုဘွန်ကူပါတော့တို့မပေးခဲ့ဘူးတစ်ဖက်မှာလည်း Onis ဘက်က main နေနဲ့ Lilia ကို ban နေ main တွေထဲမှာတော့အများကြီးကျန်နေသေးတယ်ဗျအဲ Kakura ကျန်နေသေးတယ် Farsa တွေပါလေ kind နဲ့ကျွန်တော်မြင်ခဲ့ဘူးတယ် ကျွန်တော်တွေ့ကျင်တဲ့ hero ကဘာလို့ဒီလားကျွန်တော်တွေ့ကျင်တဲ့ mate တွေကကတိတောင်ချင်းချင်းမြဲမြဲလေးယူစီကျင်တယ်စီစီနုံဘန်းဝါကြီးကစီစီနုံနဲ့ဂျန်နေသေးရဲ့ဗျအဲကတိတောင်ကျွန်တော်ချင်းချင်းမြဲမြဲလေးယူစီကျင်တယ်ဘာလို့လဲနောက်ပိုင်းကျတော့ကတိတောင်ကကျွန်တော်ဘယ်ပွဲတွေမှာတုံးလဲဆိုရင်ဂျွန်ဆန်နဲ့ပွဲတွေမှာပဲတိတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မြင်နေရတာပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျရင်တော့ဒီကတိတောင်ကိုတူကိုတာလေးမြင်နေတယ်လောင်ကြီးတွေကျွန်တော်တွေ့ကျင်တယ်နော်လောင်ကြီးတွေလည်းမေ့ထားလို့မရဘူးအဲ့လိုမိုးလေးတွေပေါ့နော်
Di bawah mana mesti orang memang bayar ni, mesti orang bayar harap. Di bawah mana kalau jauh nausul less bayar ni leh bahaya mana. Di bawah kalau jauh goalin lu ni leh. Di between ni sini buat orang kalau kalian ni blue di jalan ni dia one one ni bayar orang mah bayar kau no fobia jine. Ali biar jauh dengan mana one one mah bau. Goalin mah between ni sini tengah lu kau nak kalian blue di sini memang, deh lah kalian blue di between ni sini tengah lu kau nak. Pupuan gubal, video gua dah kahli jadi ni naik mungkin. Oh, kaca bayar ni, bayar jadi sih lalu dah ni tu leh. Bayar jadi sih bayar ni dah. Jadi bayar jadi mana ni bayar? Fobia, domain fobia mampu yang orang kahli time ni shutdown cara ni, tu rumah lujur ni mana? Palu ni leh dia, fan ni leh. Jadi kibah mana fan ni bayar tu alam alam dia. Jadi asal ni nama fan ni mehalu mewah, fan ni bayar apa bayar ni leh mami ni tu ini lah soli. Jadi kuna jadi pola itu lupa mana? Jadi drop ni mah bro, notify ni jahit apa? Notify ni kalau dia drop ni bi baru me. Jadi aduh me laci lu sih, notify ni reveal ni thay ni bilu ya baru. Jadi aku me lidi mah notify ni di mana jadi apa? Jadi notify lu baru. Notify jahit bulu pi ni lu itu kalau kalau mula ni bilu all life notification ni jual lah ya baru. Jadi ni aja mana? Ya kami lu baru le calling sih baru. Mana berada tempat? Bro nama ramu koro biar bro nama sama biar pipi tua dah yang call me baru. Sorry. Saya mana di bawah malu, kifan bawah malu, four pin, five pin mah, terus baga high balu ni, terus baga Karina ni sih cakap buat, pagi lu pilih mana? Pagi lu kau ni, terus pagi lu high bah. So Karina ni tu lu kau ni, pada lah. Oh, Fanny ni bari le, kau ni so me, cakap ni ni tahu ni ni so no pagi lu jai ni, terus kifan baga pagi lu mian pilih mana? Fasa, main ni fasa je ni, cakap fasa juga le. Pagi lu lima high bah, masa ni mula kau ni, pagi lu so no tu jab di no kau suai dia, Karina ni tu lu kau ni, Karina le. So tu fikir kali bayar berimu lah tu. Fanny pilih je, jadi ini bayar tu no tu ni berdaya mesti macam je. Di bawah macam ini bayar soalnya, lepas kau ini dicau ni ni. Kau ni orang pagi ni orang Fanny, kau ni orang yang jual. Ye, simbi dah lop, simbi dah lop. Pagi ni orang ni orang, pagi ni orang tua macam ni, pagi ni orang tua nak ni. Tapi ada yang macam mana? Moon ni dek wah, jumah mana? Moon je beri dek. Moon ni dek, moon ni dek, moon ni dek. Kau ni, oh kami dek, bro pilih tu. Pepe tu main wabi, pepe tu ye, pepe tu dah macam gameu tua goling tu, gameu high basa mah bro, pepe tu, pepe tu ye, pepe tu tolai dah, pepe tu tempat dia. Emak aku lawan dia, jauh depan mah di kalau di balik goling yuita juga, sini dia. Okay, alam eh, jauh kifan pada onik, jauh di ni regular season week three ye, jauh dah nausong ye, bukan day three, jauh pertama malam boleh ni, mah nauta boleh lor, ajuh ne. Jadi pilihan ni siapa? Mereka boleh request aja di pay only mah, biar tapi wah mah. Kalau dia jual cross boleh, ini amat adalah utama biar lah. Ini ada dua ada jadi mian itu mana? So, aduh macam mana tu? Di boleh cut lah biar jisuh api lah. Let's go guys, open kau ni tu. Let's go. Sabi biar. Dan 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 dan. Hello Malay, hello Malay. Okay, sahabbi. Emel, lelai mana jauh rapture events yang tahu me, jauh ruby na fasa ni masuk. Dah me, tapi kan cawan ni referan ni relu ni lo bujai ni. Mayo. Mereka jauh, yang ini dami tua mereka mending bawa lepas lemah bawa ni. Oh, Karina macam dami bawa, dami tuh ada dami dan benar benar show mereka ni. Macam ada benar tua di sini, tapi bawa bawa terus bawa macam dami lulu ni lah. So di unis bawa macam dami lulu asih ruh eh. Jauh aku lesi bawa, emro ali game atau tanah buat jodoh. Cawan jiwan itu tahun ini ni refer lah selufa di bawah jalan itu. Fabel kali pihat pihat tahun ini, emro rapper retweet tahun dahuna. So small ini ni biar biar bawa lagi. Tuh mafle kali je ni dua kali survive pihat maba. Nampak lagi bawa yang tahu biar dia. Isi je ram ni ni tu awalan jauh rapper ni insan. Salah ibu mele, so hogging ready baru meyakai, bukan? Emel safi lain ini, tu mian baga cengai ibu tu ni raga, seno bi ni rumeh. Bola mana fobia ni, juina teh ni, lo, awalnya mana goling ni, lo, between ni kalau ni, jo easy ber teh ni le, jo keyboard, safi lens, balau mana rapture, pico le vali lens, biar slow vali bi ni rumeh, bukan? Cao ni ni agak bola mana, jo di tada ni ni, ni ni lu ni di bar le, oh ya blue baji yang, oh, kong lagi dah, yang ye, kong lagi deh cao, jo kena aku bawa mana blue baji ni, lepas tu dia awa balik lo tu ni, kong ni yang blue, macam tu baca jari, mana run, lepas tu ni macam jauh bi, lah, macam jauh lagi, emel keluar ni, terkait tua bi, yang ye, cao blue baji ni tu baca jari. So kalau kita small ni ni level four macam yang mana yang ramai pak. So level lah ruang ini so biar normal. Small ni ni blue balik yang ada efek jauh mulu level four lo. So so ini yang awak bi sakan lo kau mibya. Okay, awalnya mana bintu. Nah, jadi game ini ni blue balik yang aku lakukan level two masih jadi cuci dia hebat. Dia hebat mana cuci, berhebat mana cuci lo bro.
没都是不你了，没有刚刚飞机给别人对着我的，哦，我爸爸杀了，要把你扔，把你骗你那种，要人家国外的羊毛 CW stats 出来，你把俺们对面那边奥兰，叫人家把飞机干么事，都要 retreat 那机关都懂的，都不要 drag 我们了，飞机给你现在被收完了 ，OK， 这旁边那个老的绵羊那个都搞么收不呢？但这一边嘞，我爸妈说叫的，隔壁那一边的 UV 外线那么了，叫 give one 就是胸外的呀，绵羊就是中对你那里边，你不然呢都是野鸡吧，比啥比都这个野鸡比，OK， 喏，就是。爬树爬嘛没要别的啦，爬树爬嘛我们要的哟。哎，我这姑娘说 ，rap 爸爸做跳干部主打的，瞧你那机关都东西，但我要 drive 我干了你们 rap， 你那穿的要我爷爷 Karina 扮演的，你不要找找变嘛。所以闹起来就 rap 起来，我们跳歪的呗。哎，我姑娘说 ，Kimi 你那来呗，就是特别喜的嘞，就等我们要了没有呢？等我们没有，因为那个我们零的票交你了哟，来了呢，哦，包两块，单个三的呢，对面不个 A 呢嘛，这个有阿妈你的。抓妈你的要耶，到到这广东把路给米越来了嘞，俺拿不了，把贵了越拿到钱的手嘛么？所以嘛，沙皮来你呢，就对面把个路把把他接的，给米白来，给米给米，奥那么多瑞士可以包三年，对对里的吧？那卡少点吧，来杯对吧？就多来杯对品的钱嘛，沙皮来来杯空要多没？喏，空那东那些喏，就那来杯零钱那边嘛，还吧？苦多的东钱那边你嘞，俺们 Holy Beast 那那么强，就到我要 drive 我那的 Ruby Tammy 来的 ，Rafael 那我那边压个来的那么舒服，所以俺们苦多的来杯 Full 要吧，比别的 Ram 那 Rocket 里那都来杯 Full 些，叫你来抓没？哟，俺们吐出来杯 ，OK。Nah, before ya, bapa bi. So, tahun ni mahu hidup kita tuh dua ya. Sembilan ribu. Sembilan. Apa nama orang tadang? Tahun ni sangat orang luar ni dia. Lelah mahu jauh di mana first jauh di luar sih. Awal mahu bidu pasien ni orang CW teruk kaya. Dah mahu tulah pion. Oh, swam. Dah mahu cawan no filikasi lah. Okay, ya, dia lawi ya. Ya, filikasi apa? Papa mahu kakem niu. Saya mahu keluar itu mahu rubber ni. Oh ya, itu mahu apa? Rubber ini hodai sana minum lalu minum lalu minum minum boleh beri boleh. Lepas ni lalu lah. Chang Ji Guan Lu, the way of dragon, can I like it? La la pa pa li be, now tell you, no ma dami, be me gong li, pa ni ni ma rapture, tat di song na bi be, full do ba. Di ba ya bro, jo tine na ima be, yen yi lo ji gong me mdi, na ma biya ma be di, li ba nene biya me. No, ki miya jo ro, lebe full ba ku di. Gori na lebe ee ba, bo, sim bi re. Di ba ya jo ro, ki miya bro, ne sa ri ye li ne wa bi ba la. So, li ma ni ma be, jo ro hai ba na gong ye, jo ro kwa cha ja ga, jo ro lebe li si biya de bo no. ये नाजा मामा सुनो बियामियों में लेबे लेबे लीज़न ब्रो लीज़न लेबे लेगु क्वाय हाई बाना को एम खुलाओ ये जो डिपा मकी बाय जो रैम नीने तू वे वाइन लो मार बियाज दिला स्मोक आरे खुलाओ ये तू पैम नो चाऊ नीने केमी नीने तू रैपर नामा जो मैंने जेंडरी वाइन नीने जो एम खुलाओ Sudah lain ni rumah phobias, nama flinch on it don't hold lagi. Semua totally kau main. Nasib orang finally game ini ni subuh ia lagi, masuk siapa orang cakap lagi. Jadi 3-0 pun ni cawan ni tu rogan ni salen ni nama tu ni nawal ni pihon dah labur mula ni. Bukan baru keluar tu jauh rapper di beri jadi ni biar level fight atau pihon awabi. Jadi game ni jauh ni ni fail lah macam late game ni jauh jam. Macam ni lama ni pihon ni turun labur mula ni. Emer awal mana nak kau? Jadi ruby and offen ni no. Jadi flick jauh kurang ni. Jadi okay, kau macam pihon. Tapi malah game ini ni, kalau blue bay aku titi ramai ada bawa dia. Jauh retweet by lapau awal ni game ni Karina. Jauh ram ni level five. Safi ni ni level nine mah. So abah lah malah jauh di Yuina kali terlalu simin ni dia malah. Ayah malah awal malah kalau kali family terus awal dia ni ni. Pitwe kan, yang ni jauh mampu busuk yang ni be. So tu ni ni jauh simin ni ni taruh kuma si. So 2-1 mana? So simin ni rumah five mana ba? Jauh balik selalu biar orang ni jauh. Okay. Emar close, kalau awalnya emar jauh CWG wine nak kongsi, cawan ini lah awalnya emar jauh cawan ini biasa dilah. Rand ini lagi jauh di lalu sih nak pan emar flek kali sih lo. Emar cawan ini tu yang dragon emar kena itu emar jiwan itu tahu sih ini. Oh tu yang dragon emar jiwan itu senter dino yang. Now tu sih physically okay ya bi. So rocket di bawah landu deh. Dalam le bama emar pihu no refer lagi wine emar hebi lo yang ini deh. So awalnya emar safi lah. Tenai di bawah ni orang pan emar level ten ini no. Level ten ko level ko biar show emar kau ni. Emar cawan jiwan itu tahu ni Karina Cheryl pan jadi awamar beatrix tu kau emar tapi lah ini. Uniqueness kali tu mian ye jauh name emar totally lo. Emar cawan lupa awal deh. Wah emar jauh kuli pihah sana ni dah aku show. Kau lihat jauh, lo tu mian ini mah pihah sah belai dapat ni lah. Tu bangga kau ni, tayar aja tu. Orde mende turang oh, lelang jua lah.
ကျွန်တော်ရိုးရှင်းပြီးတယ်အဲ့မှာတော့ခုလိုရလေလမ်းမှာတော့ကျွန်တော်ယူရီနပ်စ်ကွန်စကရီရှင်တွေပဲလို့ဖြည့်ပြီးွားပြီးပြီးတော့မပြူရီဖိုင်းလို့ဂျန်နေသေးတယ်ဘတ်အဲ့မှာချောင်းကြီးကွန်တို့တဝေးရဒရာဂွန်ကြမှာရူဘီပြတ်ပါတယ်ဘာမှတော့လုတ်စရာတော့မလိုတော့ပါဘူးစစ်မနစ်မှာတော့ A3 ကျွန်တော်ဘာမှမဖြစ်သေးဘူးလားသူဂျီနီယပ်စ်ဝင်လာလေးတော့ထွက်ပြီနောက်ထပ်ဝါလေးလဲကျွန်တော်တို့ဘတ်စကာပြူဒီခရစ်တီကယ်လေးလဲနည်းနည်းလေးထွက်ချင်သေးဆိုတော့ဘတ်စကာပြူသွားအောင်အောင်လမ်းမှာတော့ကင်မီနေနဲ့3កောင်ပေါင်းပြီးတော့ဖန်နေရတယ်ဂျန်ငယ်လေးကိုနောက်မှလဲကျွန်တော်ဘက်ကက်ဒီပိုင်လောက်ထားရပေါ့နော်ဆိုတော့မြေပုံရဲ့ကျွန်တော်60ကျော်80ရာခိုင်နှုန်းလောက်ကိုစီးထားတဲ့ ဆိုတော့လေလမ်းမှာရွေးနေနေရတော့ကျွန်တော်စကန်တာဝါလေးကိုတော့ကတူလီမနဲ့ဂျင်နီတာများသားမသိဘူးဒါပေမဲ့လည်းမလုတော့မလုတော့ပါဘူးဆိုတော့ပေါ်လမ်းမှာလေကလောက်စကန်တာဝါလုံးကြောင်းလာရင်းနေပဲအိမ်မနစ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့လော့20စကန်လောက်လုံနေရလေးကိုစောင့်ပြီးတော့ဂျန်နေမေကာလေးလိုက်ထရိုင်းတာတော့ပိုကောင်းနေမယ်ဦးနေဘက်ကဒီပွဲမှာအရန်ကြီးခက်ခဲနေတဲ့မူးမန့်တွေတော့မတွေ့ရဘူးအော်လမ်းမှာစကန်တာဝါလ
เอนาเลยแบบเอ็มเราจะต่อเลี้ยงไม่ว่าเลยไม่ใช่เนี่ยดิฉันฟิสิกส์แบบพี่ชายเราไกลหน่อยว่าแต่เมื่อตุนี่เนี่ยเราจะเอ็มพีเอ็นเราฮีเอาไหมเอาแล้วมันจะสแกนดาวน์ลงส่วนนั้นมาโดนเนี่ยเราเมกาทรีมูดว่ากางหนุ่มเมกาต้องแล้วลงยูโรลงยาเลยดีกว่าสับเล็บปุ๊บปุ๊บเนี่ยมีเงินส่วนแต่เมื่อตัวเอาแล้วมาประเดี๋ยวคู่แข่งนี่จริงเนี่ยแบบเราเราไม่เราเราบอกแล้วเราเชื่อเชื่อไม่พี่เดาว่าวิลลี่เนี่ยเป็นแต่ดาวน์ปูกางเนี่ยจะจ่ายมาเลยแลนจงนี่เนี่ยเกมมี่บลูบัลลี่ทัชเจ็บเอาไหมโอ้บ้ามาเราเกล้านี่เนี่ยบลูบัลลี่ไปสาวเลยยาเลยยาเลยมั้งเอาเดี๋ยวจะเทนได้มุมมาเกล้ากับบลูบัลตัวสาวนี่ไหมบ้ายาเลยลีบัลแต่พังกันเลยบลูบัลก็จะเกมมี่อาคารีน่าสาวบีว่าบีจะโอเกมมี่เบฟตี้ไปยาเราคารีน่าโอนี่ไปสาวเลยจะคุณรู้เดี๋ยวสูรุลอรีไปเราสาวฟิลเลนสาวบีลงนี่เนาะมาเลยเฟลล่าลาฮีบีมันเลยด้วยอีบีมันยาบ้านี่เนาะชูได้ไม่กูชูแล้วชูได้ไม่มีอาเจ็บไปสามมาเราโอนี่บ้างเราเกณฑ์มาวันมาตัวมาตัวตัวเลี้ยวตาวาเลยแบบนี้มาจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยวาเลยยังนี่จีโร่มาเก่าลักษณะมาเรียบร้อยแม่เนี่ยจะกูมาเมียเนี่ยแต่ไม่เลยจะรู้ว่าบ้างเนาะปีนยาลาปีนยาเลยพวกเบียปีนยาดีป่วยจะป่วยจะบรรลุได้ตาจีเนี่ยเลี้ยวตัวเลยสวาเราแต่ปีนยาวันมาบ้างเนาะน้องได้เลยยาไปสามมาเลยคุณรู้ได้คีฟันจะตัวตัวลี้ยานี่เราแบบนี้น้องได้อ่ะบอกแล้วมาโน่นี่เลยล่ะนี่เปล่าเอาแล้วเนี่ยเลยนะจะรู้ดีเอาแล้วเนี่ยเลยแล้วเราสับลิบบุชปงนั่นมีเรื่องแผ่นนี้ล่ะไปยืนนั่งกันเลยเลยนี่ไปเจ้าหน้าเราเราส่งประเดี๋ยวที่คุณเราคุณแผ่นนี้มันลามดีอยู่จ้าแต่เราเลยยามเลยเทน่าไปจะประเดี๋ยวที่คุณเราจะใช้เป็นลีกของเราเอาตัวไปดูเลยเอ็มเลยคุณเราจะช่องจีกวันดูฟลิกก์เอาตัวไปดูดวงคุณมาแก่แล้วเอ็มรูบี้นี่เนี่ยเราแก่เราแก่อะไรดีเลยเป็นไรมันตุ้ดาวันเรื่องมาวะเลยจะเอ็มเราจะสมองนี่เนี่ยเราเอ็มมิวเอ็มมิวท่าสอลอร์ดเอ็มรูบี้เอาฟันฟ้าชั้นฟินเอสไว้คุณบุรีเอาลาร์ดแต่เมื่อกี้เราเว็บไปนี่นี่ทำมาตุ้ดเปลี่ยนตีวะเลยเป็นอะไรเนี่ยมาวะบีสอแกมเบอร์พอยน์ส่วนนอตาลีแกมเบอร์พอยน์เราเปลี่ยนเลยเนี่ยลีโรแกมเบอร์ดอมลาร์มันตีตุ้ดเมกาตันแล้วไม่ยาเลยนะเป็นอะไรดีแล้วปุ๊บเราเมกาดียาดีเนี่ยเด็กเองตุ้ดแต่เอลูยามไปทีมีอโบลันนี่แบบประเดี๋ยววินไซน์นี่นี่ทำมาแต่พอการรูบี้เอ็มโอฟันกุมบุรีจามามีตัวเราเฟเดอร์เอสไว้แล้ววิ่งเดินมีดิเกมีสับรีจัดอีออมมาเราตุ้ดนี่เนี่ยตะคอนอปยันปีเลยเดี๋ยวมันไอปีเลยเดี๋ยวก่อนเลยหายไปพี่นี่น้องมาตุ้ดสามลูกดูเช่นไม่เปลี่ยนประเดี๋ยวเราจะลอยไปทัศน์เราปูกองเลยสกีบะมาก็เราแต่เราแก้ไม่เปลี่ยนไม่ใช่เลยจริงมาเลยดีป่วยนะแก้ไม่เปลี่ยนเลยหรอกเราบริน้องจะเราโอ้แต่แกโอ้เอ็มโอว่าพี่เบียดละกี่ฟังดีป่วยนะแก้ไม่เปลี่ยนเลยหรอกคุณรู้ได้เลยใช่ไหมตัวเราป่วยมาไม่นานนาดีเปล่าป่วยมาไม่นานนาดีอ่ะโอ้ภาษาตัวเราเปล่าเนาะวันวันเนี่ยตีจ่ายป่วยเลยเลยชี้อันนี้เลยจ้าดีได้ยังเราตัวอันมากันสี่รูปอ่ะชมวยลีบวยลามดีลีบวยลาตัววยลามดีจ้าว่าเราไอ้ลูกมุสแตนนี่นี่ไปเลยเต็มบีว่าไหมเนาะจ้าว่ากิจการอินเชนี่มาเราตัวปูสลีเต็มบีมาสแตนนี่นอลี่จ้าว่ายามไปปูลี่เอ็มพีเอ็นเจ้าหนี้บ้านยาบ่นเนาะจ้าว่าคอนเดนส์ดีไป
I'm a lay on it, all lemon, Joe, mega dolly jenny, set up in my full time, eh? Joe Rapture, Joe Ruby, and offended by Kuna, with a call of BM, you'll be high ground of Fama. So Piala, Miss, you know, but they little cool on Naiwa Bido. So keep finding Emma Lonnie, but think by. So I'm a chasing it down where you go no line, Bido, Joe, Emma, I can do, you know, so deep where I'm over. So, I'm only gambling in my pinna name la, and drop on in a loo, not drop on in a loo la. So, Ruby and often in my day, I'm going to bawala. I'm a little Karina, I'm a line lab, you're the warrior. I'm a little Uba Makalaga, I don't anybody my young, and all la. So, I'm a B Wabi. What you made in it? I'm a cool lawyer, Paul Amber, don't necessarily say second to your loony deal. I look here like a comment, so be me. So, keep hand over to a little younger near room. So, I'm a chony by Emma Rogal in the Lansing, eh? Rap Chan in the Chono Pew, and whatever they wrote, Joe Chow, Major. You in a European, eh? Emma ugly to shadow lay like it. Normally, Joe Ruby, Dalibi, and Bamala, and offend a Pimala. Ruby, Ruby, Ruby. Bass Nina to my purifying a sheet, but I don't do Pianina. Paul Amma, the law, leave it to Tassam about the Major Kuna or high ground of family to Drogapiak and I don't know. A ball Lama Jaro di Lolina do the Rotalarum. Hello. See, then we need alarm. We mauro at that end of brother Pianto be young like Amamolet or the second, those are gonna know Javiji. Joe likes you to check post be your PMC like as a damn man while he may. But it's not Tilo, rather. So you know, I look people. Congo Joe, the Lysian genoma, Paxo with the chair like PMP and Bio, Joe Pila, at that area where I go shame while he may. Rocket Smoke. So to me, blue band, I'm a sheet. So the public arena in a lot of melody, but the public don't land 19 in a boom. So he only the piano. So, but any general in any pit dovio, lolime, lana, look and gong, you ya one mission, and you need a machine. I'm a colonist on any of me and Wabio, Kuna Solo, the second no more colour, but nine my lila cubis on a macuro, my loga, to do what your kind is, so ya lady. So, loga of Piame, Lelana, all lamor, Chancin, and Megalin and Navy, but a little cooler tapani, and Betima nine one, and Rodan and Oma. They look at the Pagan and Hagron of Fama, Megan the Lanchem, Megan the Lame be lighted, but not your Omega, but Omega be lighted, the wound and lower the Pagan, Jailumia, Carlina in his own. Mina got your session money out here to dominate. So, the Lona Madro Aluiano, Ambono, Aluiano, the boy did a poor chow, my dear. Balomone. KKK. Amarculo, Lena, Olamaro, Joe, Megalito, Jenny, the rest of Dominator, Joe Lamaro, Joe Hugi got 14, eh? Joe Nova got 30.2 gig. The town don't know near. ก็ยังไม่อะไรปะนะประมาณนั้นเปียสลิมเนี่ยมาไอ้เหล่านี้นัวก็เป็ดเป็ดน่ะเหรอไอ้เป็ดแล้วเป็ดได้มาได้ท้าเลยเหรอเอ้ามาบอลแล้วมันเลยล้อนี่ในล้านนี่พี่เลยแล้วมาเจอซาฟิแลนด์ชื่อเด้นอมเลยเจอบีทเวลัยน์เทมเมเมกาไปเลยเอ้าช่องจีกวนวินอะไรเอ้ามารูบี้ขนาดนอกเลยแต่เวียนดรางก็จะมาบ่าวว่าโฟเบียที่เป็ดมั้ยล่ะเป็ดล่ะเป็ดล่ะเป็ดดิดูมินิฟูรองทั่วหมดเอาสรุปแล้วลีกของเราเนี่ยน้องมันก็เอาเบลซี่นี่ไปวิน
Okay, nama dulu itu tapi juga jauh mian lain yang mana. Di bawah bapa malah highlight biar biar buat masih lor jauh sekali di bawah ni. Kau jauh poin ni lebih wah macam mana balu amne. Notify ni dia ni, no jauh bro data ni je lebih bah me bro kena biar tua wah mah, tapi bawa ni.